Iwwer 50 Prozent vun der landwirtschaftlecher Notzfläch hei zu Lëtzebuerg besteet aus Weeden a Wisen. Dofir ass Lëtzebuerg predestinéiert fir d'Produktioun vu Rëndfleesch a Mëllech. An dësem Video kucke mir eis elo den Oflaf vun der Mëllechproduktioun méi genau un. Bevir eng Kou Mëllech gëtt, muss si als éischt e Kallef kréien. Am Stall kréien d'Kéi eng Fuddermëschung aus Grassilo, Maissilo, Stréi an anere planzleche Komponente mat Hëllef vu Maschinne virgeluecht. D'Zesummesetzung vun der Mëschung ass op de Bedarf vun de Kéi ugepasst. Wann d'Gegebenheeten et erlaben, kënnen d'Kéi vu Fréijoer bis Hierscht op der Weed Gras friessen. Nieft der Fidderung ass et wichteg, dass d'Kéi sech wuel fillen an déi néideg Plaz fir ze rouen hunn. An dëser Zäit produzéieren si déi meeschte Mëllech. Zwee bis dräimol pro Dag ginn d'Kéi gestrach, entweder am Melkstand, am Melkkarussell oder ganz automatiséiert am Melkroboter. All zwou bis 6 Woche kënnt e Mëllechkontroller op de Betrib an zitt vun all Kou eng Mëllechprouf. D'Prouwe ginn dann am Labo vu Convis analyséiert. Esou kann d'Qualitéit vun der Mëllech op de Betriber permanent iwwerwaacht ginn. D'Mëllech gëtt am Mëllechtank gekillt stockéiert, bis d'Molkerei se fir d'Weiderveraarbechtung ofhuele kënn.